Datuak Bagindo Basa. Ambo tu. Datuak Marajo Dido. Datuak Angku Lumah. Sungguahpun Datuak batigo sajo nan taimbau, diangkek sombah nan jo salam, disusun jari nan sapuluah, ditakuahkan kapalo nan satu, dirunjamkan lutuik nan duo, sabarek tingkah nan di awai. Sombah taserak ka nan rapek, salam tatabuah ka nan rami, indak tarangkek tasusun jari, indak tasabuik tabilang gala, ampun jo maaf kami pintak, izin jo rela. Kasah ambun, kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang ameh, kini lah taampai di sandari. Mintak ampun ambo ka pangulu nan salirik duduak di tapi, nan saedaran madok ka tangah, jo sambah sajuru dunia. Pisau sirawik ulu sansang, saruangnyo tareh kayu jati, ulunyo pangka kayu kamaik, diambiak paraci juo. Takuik gantah ambo mambilang, pangulu banyak nan sati, tuangku banyak nan kiramaik, rang gadang banyak nan batuah. Mulonyo jalo diserakkan, kanai lari nan bapalun, mulonyo sambah dipuhunkan, manyusun jari mintak ampun. Adopun sambah salam ambo pihak bukatu iko kini, dek andai pusako lamo, dek manyiang di nan tumbuah, jikok manimbang di ati ado, tumbuah sarupo iko kini. Adat cupak labuan kato, naraco lautan budi, ulasan suri nan tagantuang, lah asah gantang nan tatagak, tiru taladan adat kito, banamo lah bungka nan piawi. Tasabuik cupak nan duo, partamo cupak usali, kaduo cupak buah. Nan dikatokan cupak usali, nan sapantiang tali bajak, kupang jo ameh masuak pulo, nan gonok 12 tayiak, dibasuah barabi aia, dikiki barabi basi, dianjak indak malayuah, dibobok indak nyo mati. Salangkah bapantang lalu, satapak indak kumbali. Nan dibilang cupak buatan, salijik pinang jo gambia, satapuang siriah jo soda, saukuah mangko takonak, sasuai mangko manjadi. Adat jo sarak lah sasuai, asanyo rundiang disapakati, di lahia kanai lah samo nyato, di batin lah samo kito pahami, pihak di jamba nan kato. Lah dipandang ilia jo mudiak, lah diliek kiri jo kanan, pandang jauah lah dilayangkan, pandangan nampiang lah ditukiak. Manukiak pandangan nampiang, badulang batuduang aia, lah bararak di ruang tangah, lah badiri di ruang tapi. Di tangah awan bajambo, di tapi samuik bairiang. Tagak dek juaro malakukan, koko kok ado banan colok, cuai kok ado banan rundiang. Dek manusia basipaik khilaf, dek Allah basipaik kadim, rukun kok iyo duo tigo, syarat tingga salah satu, ampun jo maaf kami pinta, izin jo rela. Luah nan daripado itu, pihak jamba nan ka tangah, nak iliah ka batang ari, nak mudiak ka Pauwa Kambah, babelok jalan ka Pariaman, minumlah aia nan taisi, santok juada nan ka tangah, nak sanang ati sapangkalan. Itunyo sambah dilalukan, sambah lalu salam kumbali, jak pangkato nak kami danga, pinta. Lah sampai, Datuak. Sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, kalau diliek baiak rupo, Tuak, kalau didonga lah baiak bunyi, pihak bukatu iko kini. Nan bak intan di ateh ameh, bak urai dalam taraju, dek alun kileknyo labiah, dek licin cayo lah datang. Kilek nan labiah bak disapo, Tuak, cayo nan labiah bak dijanang, lah tagambah ka mantogi, lah tarekam pulo ka ati kami. Namun baitu nyo lai kini, Tuak, dek rang banyak ko salimbago, dek rajo sadaulat mananti Datuak sakutiko. Pakai sipat. Lah tantang panyampaian mamak nan dari pangkalan, talimpah kapado kito nan basamo, rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kadangaran pihak kito nan basamo. Tibo di gayuang, iyo patuik disambuik, tibo di gandang ka mamuka, tibo di kato ka mangisi, buliah aia ka panggulo, buliah kato di papakat, kato kayo ka tidukan, kato pauko ka jatuahan, tibo di gayuang ka manyambuik, tibo di gandang ka mamuka, tibo di kato ka mangisi. Nak baiyo-iyo Datuak Indo Basa jo Angku Lumah, rajo. Sampai. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai dari kami, yo. Datuak sabananyo. Nan ka jadi sayuik jo sapu, kami sakali-kali manuruik kato Datuak tadi. Nan malah ujuang rundiang Datuak tadi. Tantangan di gayuang nan ka manyambuik, di gondang ka mamuka, tibo di kato ka manjawab, iyo nak dari ambo. Bana itu, Datuak? Bana. Nan bak daripado itu, samantaro di Banalah. Sungguahpun Datuak surang sajo, tapi sambah. Adopun sambah ka dipasambahkan pihak ka kini, alah tantang sambah mamak dari pangka. Pokoknyo lah samo surang, rupo lah samo. Dek luruih biaso batujuan, alua biaso batantangan, lah patuik bana. Sabab baa lah dek. Dek saukua palaksanakan adat sasuai cupak nan baik. Iyo saukua mako sasuai mako manjadi. Baa tantang digayuang ka manyambuik, digondang ka manikah, tibo di kato nak manjawab. Iyo nak dari Datuak salabiah itu, sakian sajo. Itu nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ka kami, kami jadi jadi sabar kami sabarakannya. Kami jadi persembahan yang datang. Rupolah samakin ni, inilah samakin rongga, kami gayuang tabik Tuhan, ko nak kato, dari ambo dan kami ko nak. Bana. Tak boleh buat, nak jalan lamo batang sudah, nak jalan kadang sakit, ya, sementara ambo, kami nanti lah. Datuak Sati. Ambo. Adopun tolak kato Datuak tadi agak talalai tapi sakutiko talambek sakupo iyo. Sambah salam pun maaf tapulang sajo ka Allah. Samo tapulang. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ka kami, itu kato sabananyo. Nah, jadi jadi sapo kato sabananyo kami, ya. Indak perlu datang panjang tu, kumpua sajo lah, sikit, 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 kato Datuak ambo ambiak. Malah ujang pamisahan kato Datuak tadi, adat tu sarak lah sasuai asa jo rugi yang disapakati. Di lahia lah samo batua, di batin samo dipahami lah, tantang di jamban nan ka tongah. Lah cukuik syarat jo rukun, lah sia sunat jo paralu, sifat baramal bana. Ka bitu bana kato Datuak. Bana. Lah nyato dikik dari ati tu, lah usah angik dari ulu, lah izin mutolak dari Datuak, sifat kami mampaikan. Tapi samantang pun baitu, bak umpamo urang balayia tu. Duduak lah Datuak di kamugi tu agak, kami di haluan duduak lah samo kito dayuangkan, baitu sajo sampai. Lah sampai, Datuak? Sampai. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, iyolah kato sabananyo. Taluak Judah Kampuang Baliku, di sinan suto diampaikan, kato sudah batantu, elok basamo kito mangkaikan. Kami mulai jo bismillah, dak, hidangkan Datuak. Samo.